Gotigana noroboti orwo nomwancho omorigiri ase ogosira kw'omwana, nigo togosa goika ase ensemo ende. Maega y'omoroberio o CBC koendeka kobwata ase chinsemo ao ao, bono omorai bw'ense nigo agochia gochora etask force gose ekomiti eyio egochia gosangereria ebirengererio korwa ase Abakenya bonsi igoro y'omoroberio o CBC nochia kogendererigwa gose nigo ogochia goakwa isiko omoriki oito Ndemo Stephen Namange. Etaro ya Ndizi TV nigo egotoikia ase ensemo ya Pink Premier Academy gati ye chisukuru chiria chibwate omorobiri oyo o CBC mono mono abana be emiaka emeke korwa grade 1 goika grade 4 ande ake komanya ande ake omorobiri oyo o CBC naki okogendererigwa ase esukuru eye. Kwa hakika tuna embrace hii CBC na tunaona ya kwamba imeweza kutusaidia sana. Kitambo wanafunzi wangeweza kujua kusoma wakifika gredi ya tano kuendelea, lakini tangia wakati CBC iliingia watoto wetu wanaanza kujua kusoma wakiwa katika eneo chekechea. CBC helps learners nurture their skills and talents. In my opinion, it helps us know all about our talents and people really enjoy that. We've uh, established and we have enhanced all the materials that are required in CBC. Uh, for example, we have the projects which are going on countrywide. We've done them. Ogokurerwa kwa Ruru kwenaki buna abarimu abanene be chisukuru mono mono chiria chibwate omorobiri oyo o CBC mbari kobakoa abaibori omosigo omorito ese biria biganeiri ase omoroberi oyo. Kwa hivyo wazazi huwa wanaona gharama kwa sababu ya shule ambazo zinawanyanyasa. Unapata kuna vitu ambavyo vinahitajika, lakini upande wa shule wanaachia wazazi majukumu yote. Hiyo ndio inafanya wazazi wanafinyika hadi inafika wakati sasa wanaona CBC kama mzigo. Buna inche oyomo obo bw'omoibori obwate omwana ore CBC, last last month ngaakana chi ekero naakana chibesa, after naende ewiki eyemo omwana otomirwe chibesa gocha gokorera ekeigo obomaene, osinywa neba na obisi orikire ya eserekari, otomerwe omwana ase ewiki eyemo, ng'ai okorusia chibesa echio ogoakanwa? Kando na abwo, omwana oyo mbegete esukuru ngoakana korwa igo ngoakana korwa eschool fees, naakana breakfast mpaka lunch akoria ase esukuru. Naende kwamana konyora ng'a goetera CBC eye, omwa epe school fees yamentire, amage amagena ya engoko abana batomwa gocha ka, bono egento twakumire neke ng'a CBC eye na ebiasara na ebiasara gose na esukuru. Mpaka enyama, omonto akoboria just mpaka engoko siku hizi ekoborigwa yairwe esukuru. Omwana oyo nomwakanerete lunch, bono na ebiasara biachakire goetera CBC, eserekari etware gosaba erigereria amang'ana ayio. Tusichukue CBC tuweze kuweka kama njia ya kupitia kunyanyasa wazazi wetu. Ikiwa kunayo mahitaji ambayo tunahitaji tuweze kuita wazazi, tuweze kuelewana na wao, na pia kabla ya kuwaita tuweze kuangalia gharama. Kama gharama iko juu, sisi kama shule tunaweza ingilia kati tuone gharama iko hivi, shule inaweza chukua upande gani, ndiposa wazazi pia wanaweza kuchukua upande mwingine, ndiposa tuweze kusaidiana ili gharama isiendee wazazi. Chingaki echi echio echio nigo eserekari yasabirwe koeneki buna chisukuru nkonya chire nibeganeiri koeneki buna omoroberi oyo nkogenderera ore ase enchera y'obotoereru, na ebinto biria biganeiri konyara koba ororo ase chingaki biganeiri. Masomo ambayo wame, wamewekewa ni nyingi. Kwa mfano hizo the subjects ziko nyingi of which wakati mwingine unapata watoto wanakuwa overloaded na subjects. Kwa hivyo ningependa kuhimiza serikali wanapoendelea kuangalia msimu wa CBC, hii masomo ya CBC waweze kumerge zile subjects kwamba ziweze kukua kidogo ama chache yenye watoto wanaweza kunakili vizuri. Magega y'ogosanga nababwatani ao ao abwo barengire nomorobiri oyo o CBC, nigo bono ogosabu kwarurwe ororo kwane buna okobwaterana okuya nkorororo gati y'abaibori, abalimu, ababwatani be chisukuru amo neserekari. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Stephen.